La chute de Lila. Lila était une femme d'une beauté envoûtante. Partout où elle allait, les regards se tournaient vers elle. Sa silhouette parfaite, son sourire charmeur et ses yeux pétillants faisaient d'elle une véritable déesse aux yeux des hommes. Elle le savait, et elle en jouait. Elle aimait séduire, être désirée, sentir le pouvoir que sa beauté lui conférait. Un soir, lors d'une soirée mondaine, elle attira l'attention de tous. Elle dansait avec grâce, riait avec éclat, repoussant gentiment certains hommes tout en attirant d'autres. Mais derrière cette façade, elle ressentait un vide. Une sensation étrange, comme si tout cela n'était qu'une illusion fragile. Puis vint le drame. En rentrant chez elle dans sa voiture de luxe, grisée par l'alcool et l'euphorie de la nuit, elle perdit le contrôle sur une route mouillée. La voiture dérapa, percuta un arbre de plein fouet avant de basculer dans un ravin. Lila sentit une douleur atroce avant que l'obscurité ne l'engloutisse. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, tout était blanc. Une odeur d'antiseptique flottait dans l'air. Elle tenta de bouger. Mais rien. Son corps semblait figé. Un frisson de panique la traversa. Puis elle vit le regard peiné du médecin à son chevet. « Mademoiselle. Vous avez eu un grave accident. Nous avons dû vous amputer. » Lila ne comprit pas tout de suite. Puis l'horreur la frappa comme une gifle. Ses bras, ses jambes. Disparus. Tout ce qui faisait d'elle une femme admirée, enviée, désirée, n'existait plus. Elle hurla. Les jours passèrent dans un cauchemar sans fin. Les hommes qui la courtisaient autrefois ne venaient plus. Ses amis s'éloignaient peu à peu. Le miroir ne lui renvoyait plus l'image de la femme fatale qu'elle avait été. Mais au fond du désespoir, elle découvrit une autre force en elle. La Lila qui plaisait pour son corps n'existait plus. Mais celle qui survivait, qui refusait de se laisser abattre, était bien plus forte. Petit à petit, elle réapprit à vivre autrement. Elle n'avait plus son charme d'antan, mais elle développa quelque chose de plus puissant, une âme indomptable. Et lorsqu'elle souriait à nouveau, ce n'était plus pour séduire. C'était parce qu'elle avait appris à s'aimer autrement.